Kaming chu la ruat mawi ania kumhni ka ni hian kanu le ka pa hian in thena kanu hi chuan an in then chan hi min hril ngai lem lo na a ka pa te then om khoweng ho khan min hril thin ipa nu kha sual ema inu kha tai ma in na thok reng maya ipi kha then om khoweng te na leng kwala inu kha a che theiang barin rel kwal thin then om khoweng te po hian mak kan tia kan soi sep sep zel ipu le ipa la khan doi sia ipi thu thu khan an oma ipi khan apuak ve che po kan hrengai lo inu khanang ma pachung khan a buai thei em ema ipu kha tar ve deuh to a ipi kha chu ala thalai ang renga a in chei hlor hlora biakina te khan alam na sa sa atanga in kom thang puchung anen khan an khur binga anin zui chuak deuh renga ipu khan engma soi ngam ngai lo voi khat phei chu inu kha ipi khan sare pe ruwa puwa a hau hrep nge nge thenom khoweng te hne na soi dara inu zak boxi riru na boxi kha a tap topa tap chungin engma ka iru lo atia a chang ve a ipa bula khan ipi khan dot dotin inu kha puwa ipa khan inu kha ho pha fo thin atopa topa chuan inu khan a tlin tangang lova anin then ta ni kha ipa po khan thil engma ti sak ngai lo cheti kan hrebek a chan po ipi khan fa pakhat mai mai en kol chu har lo anua omboka a thok thei ve reng engma ti saka ngai lo ati tlata ipa pon hlo nei ma se anua hlawa ati sak ngam lo chen ni kha tuna ipa nu pui po hi ipi chuan rel kwal na sale to maya tuna mi hi chu inu ang kha ni lova a an khum let hrep zela anin hau na sa thei lutuk ti in min hril hlom thina kapuitlin hnu thlengin kapa le achung te hi kanel ngai lo hrim hrim sarkar hna ka thaw ve hnu te khan kapi khan min be tha thei khop maya mate I lo leng khat si ka ngai lutuk che lo leng fo ro min ti fo thina kum khata voi ni vel chu ka leng ve thin ka len chang te khan inu kha chuak lui tlat lo se chuan hetiang hian ni om lo tur ania min tia min duat mel deuh khan om thina athu soi kha pakhat ma ka oi ngai lo ka hria thei tira ta ka pa khan engma min ti sak ka hrengai lova ka pian ma khan nau puan lei ngai ang chi kha lei ve a chu chu min ti sak ka hria chuan ni mai abak chu min pe khom bekania kanu nu le pa le kanu te te ho khan min ti sak na sa a ka pa te lam chuan engma dang min ti sak lova min ngai sak lo hrim hrim mi po hian mi pa ngai chuan son po an ngai sakania son po ni lo le ngal hetiang em em a in ngai sak lo thei ipa te ho hi chu tlo du to reng reng su an du am si an sual e mai min te fo thin voi khat chu kapa khan kor thar ka lei sakang che atia bazara min hruaya kanu ne na an in then to hnu ania kumli kala tling lo dewa ma se ka hrevek thung kor thar ka nei don ti in ka phur em em a kapa nen chuan bazara kan kal kwala engma min lei sak le si lova lungnur takin ka ho a kanu chu thin rim khop maya kapa le kapi chu phone a hau hrepa amamo in ti sak du lawa ni chuan ti sak lo mai ra o voi khat ma lo ti der to su atia a hau na sa khop mai kanu kha chu atong tam lovin mi poi po soi ngai lem lova a thina rem vek vek chuan a thin thok chuna ve takani ari ru po alian hle a thina rim mai mai lo thung kapa ne nan in then nu po khan kapa khan na ko le na sa a ma se a ho du to lo hrim hrim kum khat katling orang ti khan kanu chuan na sang sang a thoka kapi kanu nu khan min om thina kanu chu asum donga thomno le thil sang sang akin awa kwal thina sum don lam hi athiam boka kamamo ang chu min ti sak veka a thei to ka pachua thina ni kumruk ka per hret ti hian kanu chuan pasal dang neya heti lai hian kapa po khan nupui dang nei to a ka pashon chu tingtlang khwa sarkar hna thaw wanga aizola ma in luania anin nei na po hote nan loma jingkara biakina thian thazwal le chung khat nai zwal ne nan in kut sui ve top mai ni kanu pasal nei hnu chuan kar khatvel chumin kalsana kanu chu ka ngai em em a ka pashon po kha kan venga in lua thawania kanin hnai lem lo thung kar khat nuwa chuan keipo chu an bula min hruai ve ta a ka hlim khop mai chuna ero kanu nu kapi khan min lo om zia thowa kanu hi tlai ei rong bol ma hian a lo ho zia
kapi te ina ka om chu min ron hruaya ei rong bolin a buai le em thin ani kanu le ka pason chu anin kom nge em a thian thatak ang mai khan an ti dun thin keipo chu min duatin ka pason chu atong du boka min fiam pe sia ka ngai na khop mai kanu nen anin kara khan kamu thina kan hlim tlang ve thin khop mai kanu le ka pa chu kum hnian in nei ten ma chuan ka chang tur meichia lo pianga kalom em a kanau chu ka thiam angin ka duat ve thin ani kanau thathum vel ani chuan kanu chu awa chhuat theilo awangin in lama sikon han bel te honga awai thei khop maya heti lai hian ka paron chung ta chuan min ngai thei ta tlat lawa kanu po an ron an khum fo thin ifa masa bak ingai saklo te an ron ti thina ka paron po kha an fuina sa aniang kanu le ka paron po anin hau ta fo maya voi khat phei chu ka paron nu le pa le au a far nuan lo zina kanu chu a che thei ang berin an ron pu ringota pasali du te chuan fachom nei nga yem ni fa te hmangai te chuan pasal nei lo mai tur alom te an tia an khum na salutuk kanu chuan kanau nen chuan kapi te in lama min hopuya ma se ka pason kha na ron zuya min ron hrai ho le ta ni in kan thlen chuan ka pason le apa chu anin hau shepa ka pason chuan enga tinge boina ringotin ron siama poisa ni se kan ron thon zia chewa engkim thesa nei ka niya nangni ponin thesa vek tuna taka boina ron siama nga yem ni atia a hauna sa khop mai anni chu an titawa an hodai nge ni keini po chu kan in luate chep dewa wangle kanu in sumdon pa du wangin kan in sona veng khulum dewa in lian pa ngai ve tak kan lo a kapa hlo chu kanu chuan thoklo ma se kan kham khop ve renga ma se kapa chung te paisa thona ngai wangle kei ka om ve wangin kanu chuan a thei to pa chwa ve reng thin ani kanin lo thara chuan kanu chuan thomno le cosmetic te zuara mel ria tanga ve boka a hral thei ve khop mai kan chung kwa pon ma kan son ve khop maya kapa chung te ero akha to kan local fawa kanu kha na thei to pin a lo be tha a athil zor lai te kha a pe teu zel ma se kanu laka khan an vui tho zel ka soitel du pakhat chu ka pason khan zu kha in ve zeu thina ma se ka to pa ba khan in ngai lova a chung ten boina an ron siama tang khan a in ngun zwala a phun chair sot boka kanu nen po khan an in hnial zeu zewa keiro kha chu min du sak lo than chuang lova ama kha mi tong du le thil phal chi kha ania mi nau te po thil le sak mai kha aching shim bok hun aliama changpo pahni ka nei bel le a kan u nau chu mi pa le mei che pahni kan ni ta kanu po in siam ve to nge a kan te ber kum khata ni chuan ka pason po khan tlai tin zo in to ni kanu kha changchiat em awangin kanu te le ka pi khan chhun lama chuan an ron pui thina asum dona la kha alun ve ang renga aboi thei khop mai kanu kha athu mai lai kha ka mukhat khop mai so e lai te lekha min zirti lai te kha a ol ve de ulai ni mai khan ka sia zinga te kha na thoma thei em a ronga bola kan unau te fin tur siam veka cho kan eya kan te ber che kha school la kal lawa khati khopa boy si kha kan unau khan kan class a fiber lo man kan la zia athiam thei pol kan ni zia bok changche hle si kha kan in te kha nok nuai ngai lo reng ka pason kha chuan kanu kha apui ngai lem lawa zanla ma rui thina wang khan jing cho eidona kai tho cha pangaya cho ei khama office kal le a tlaya alo hoa arukin zo ina cho kha enghal mai ngai lo wang khan kan unau kha kanu khan min ei masak tir thina ka pason zu roi khan kanu kha an khum fawa nu thoi mai si ka chung te lai ho em a tu ma pon lo jin du to lo hi te atia na tak khana an khuma kanu tap ru po ka mu fo thin kanu ka khongai lu tu kha arukin ka lo tap ve char thina ka pason po kha ka ngai na lo tial bok voi khat phei chu ka pason khan kanu kha kuta thla ka asama te nu ka tre tuar chungin ka lo thela ka tha khur zoya ka hlau hle ani ka pason chuan a khoi zoi bek ta lem lawa kanu chu atapa keipo chu ka lo tap na sa khop mai kanu kha ka pason ina ti thin dan kha ka pi te po khan mi ka tangin an lo hria a ka pu chuan ma te chu kan hne na om mai ro se ama wanga boy fo hi in ni in ka hria keinin kan ngai em a
tiang ringota om chu tha kan ti lo atia kapi le kapu po kha anril ruana ve hle ni kanu chuan ka then mayang engki ma hre sa veka angai theilo thu pe chu asoi ngai lova achung te hian an ron fui kholo zo ani hi ma te ye om theilo chuan ka om du bi khlei nem ati ve tlata kapi chuan I tor sham mangai ani hi I fa te an fa sha vek dona ma te chungai to lo mai ro I hmureng thei don thawalom ati ve ta ka chuan kanu chuan she deuh tak hian kapi thu soi chu pom ve ta ni kapi te na chuan ka om ta a kanu le ka nau te kha ka ngai thei khop maya ni tin chu mu thei tho mai la ka om sang dai kha ka om thiam lo hle a kanu kha ka khongai em bok ka pason khan ku ta thak le ang ti kha ka hlau em thina zana ka mu hil te hi ka phuzok zok zel a she om ve thin khop mai kapi khan inu hi aswal than lawasin le awan duai ni ber hi ati fo thin zan mut don a piangin kalung leng khan kanu kha ka phone thina midangin min thu sak ni mai te khan ka hre thin voi kha chu ka pason u kha mai na lo zina school kan banin kanu te na chuan kalut koya kanau te nen khan school khata kan kal hawa hemini hi chuan kanu chu bazara kal daya in chunga kan lu chu ka pason farnu chuan kanau te chu thingpui lo siam saka kei chu min siam ke ve du mi alawa ka chang chi apui chuan ani a u hi tingei pek ve lawa alo tia ka pason farnu chuan adu le anina in ve mai ro se ka siam ke pe lo ti pa chuan rum dewin min mela horo engei ti ve renga min tia ka hlau boxi kanau te bula om chula chak viau mai la ka ho ngal nal ani heti lai phei hi chuan ka lian ve to viawa karil ru kha na a ka hon ko nga te chuan ka mit tuet la fapa kanu po khan min duat lo so ta hriat na te ka nei ta a ka kho hara kanun kha ruwa khwai ni mai khan ka hria a kanu laka thleng khan ka inkil toi tran ta an chung kwa ti boi tu mai ni in ka in hria a karil ru kha na ngoi thin kanu khan min lo hmangai tak ni se ka paron hi anei mi alwang ti te ka ngai to a ka hlim lo tak zet ani in ka thlen po chuan ka pi min biak na po chu ka chang tha pe lawa mangai tu nei lo le mi chuang mai ni khan ka in shadeu ber mai ani kanau pui po kha alung fing ve to a ani in min ti dan chu kanu lo shil veka kanu chuan ka paron farnu chu thilom zia lo zota an lo in hau shep nge ni ome kanu thinrim po chu kanau te ho shwain kapi te in laman ron tlan nge a kapi ten hole ro u in fa te an fa sha tam mai an ti po in kanu chu ho du to lova ka fanu ngai theilo tu te bula ka omreng na chan tur ka she to lo du le ka fa te ho hi in dang ka lua pui mayang hole maila kanin ngai tak don chuang lo ka fanu ho tu te hi chu ka ho lo thei bik lo ati ve tlata kapi pon ho turin na tir lui ta bik lawani chutia kanu ho du tak si lawa chuan kapi te na chuan kan om ta a keipo khan nuam ka ti viawa kanau te nen kan in fiama nuam ka ti khop mai ma se kanau panchia lu tok lai ang kha kan to lawa kanu khan min duat ma se karil ru chung ril takhian ka po thei lawa sang riau le ti boi tu mai ni in ka in sia a ka chung ril nun kha hlim thei tak to lo tleirol ril ru ka pu ve to a enge mo ka ngai to ve na sa hle a kanu laka ka hel zeu zewa athu oi lo te kha ka chiang tana athu ka oi lo te khan karil ru chung ril ruak le kanu chang ve lawa ka in ngai na te kanun chung ril boi nuai thin te kha ka ti lan thiam ve dan ania abak ti dan vak ka sha chuang lo ke ma ngei po kha ka in sha chiang lawa karil ru kha alet deuh but ni ber khan ka sha deuh ber kanu ero kha chuan ka tan thei to pa cho a aphak chin kha chu ka tan min ti sak lawa nei ngai lawa rual ot ngoi pon ka om ngai lo ka thian ti a in thomhno le thil sang po kha anei pol ka ni ve thin ani kanu te chu kapi te na chuan kar ni velan oma kanu chuan kapi hne na chuan bungrola ka du ati deuh renga kapi po chuan chutia ngai du tak chuan in pa chu nak tok zinga bungrua kan ron la don ti sil lok ro in sil lok lawa ngot chi ani lawa hei chen ni ron om to a ko po ron ko chuang lo bok che a atia kapu po chuan in then hi tha ti lo viau mai la bungrua chu la phot mai te ang u alo ti ve boka kanu po chuan bungruan lak tur thu chu ka paron chu phone in a shila zana chuan ka paron chu lo kala
kanu chu ngai damadil na sa kapu bula po chuan hanom thoveng deuh se ka ti wanga ron ko lo mai ka nia ka chung te hi an boi thlak ve lu tuka ka u po ka ho tir to kha boi na siam tur chuan ron kal to su ka ti kha ruat tei po kan hne na om to se tha ang hetia om thon reng hi tha ka ti lo atia kapi le kapu hne na po ngai damadil na sa khop mai kanu ero chu ala hel khop maya karon ho to don lo in poisoi tu po ni lo ka fanuin holu tuk hi ka ngai thei lo ka fanu ho tu chu I chung te po ni se ka holo thei bik lo eng tika ma kanin rem don chuang lo nang po an fui chi a kanin hau na sat pha a zu po in na sat pha a ka pe to lo a titlat box si ka pason po chu rei fe a len hnuwa a ho a ria ve ngal mai atuma kanu chuan a phal tlat lo awang khan hre deuh tak chungin a ho don chuan naktu zinga chuan chhuat na tur ka neya bungrua chu ron la lo phut mai ra u atia keini no pang ho chu somnga den min pe ya a ho ve ta ni kapi le pu chuan kanu chu in ngai to chiang le phot te I fa te fa sha ni ve mai tur hi an khongai thak e mai ruat te po alai na tom em hi in ngai to chiang la I hre chung chu nei le tur pon kan ti lo che a ngun takin ngai to la phim khur takin thutluk nei siam don nia an ti ya atu zinga chuan ka pasonin pu bera nei hi lo lenga kanu chu aron ko ve le ta a tong ka mathiam box si eng mo soya a soi po kha ka chiang to lo kapi te po chuan chu tiang na chu hole phot mai ro an tia wangin kanu po chu hole ta sama ka pason thu ang nge in ke po chu min swai ho ve le ta ni kanu te bula chuan rei lo te ka om mana kumte alo thar chuan ka pason chu district danga a hnan transfer awangin kan chung kwa chuan kan in son ta a kan in son tur chu kan phur lo hlom khop maya kan venga khan kan lo om rei ve to a phur lo viau mai la kan in son kha ngai miau mai box si kan chung kwa chuan kan lo om ngai reng lo na district a om tur chuan kan in son ta a kan kal tur po kha kapi le po te chuan an hupor em a min ngai hlom hle ani kapi phei chu amit tuya tla deuh reng bok district danga kan om hnu chuan ka pason po khan zo in to bak ri lova kan chung kwa po kan hlim tlang hle a kan te ber khan school kal ve tan to boka school kan han kal chu rei lo te a thian po ka nei thua ya kanau te po chuan thian an nei ve ngal mai boka ina te khan min ron kom turin kan thian te khan ron leng sap zela kan hu phurain kan tlang nel ma a nuam po kan ti ve khop mai kanu po khan kan ina tangal hlawak lawa chuk tu hwana siama aizola abung ralang na te khan thomno le thil chi sang an ron thona chung te chu zwar kwala thil zwar wak vel kha an tam lem lawa atluangin a in hral thei khop maya ka pason ne nan ti ka hria dan chuan ka pason ai khan kanu thakat lak lu kha atam hial zo kani heti lai hian ka pason kha achung te khan an ron be fo thina kanu le keini no pang ho kha chu min bengai lo shim ke kha chuan min biak po kha ka be sei chuang lawa kanau te po khan bengai lo shim an ron biak chang khan ka pason kha kanu om chuan po na chuak dai zela ka pason tong dan atang khan kanu nen khan min ron rel thin ti kha ka hre thiam ve vek bok ka pason kha chuan min du sak viau tho chuan ka hria a school le cholni in khom dona kanu in poisa min pai tir te khan I pai tlem tir le lutuk mi zinga rwal od deunan ombi kang atia min pek bel fo thin ka ozong ka soi ve te khan kanu hne na khan ron lei sak ro alo te zung thina thian te zinga nei lo bi kan ni ngai lo shim ka pason chu engkima ka pa angin omin min du sak viau ma se afa anga min ngai lo na hi atilang fo thina mi kan hriat vak lo te hi lo leng se fa engzat nge in nei te hi te ta se kanu ina lo chan hi chuan pali ati mai lain ka pason kha chuan pathum atia ke kha chu min soitel ve ngai lo shim kanau chi apui azil te khan au pa ber ni hi ati fo thina pui khan urwa te yelom upa ber alo te zia thin chu tianga o nau zinga soitel lo ka ni fo wang chuan mi chuang nia in ngai na te ka nei lian tel tela kan in chunga khan mal riau khan ka in hratlat thin ka tong tlem tel tela ka pason po kha ka ko hre tlat to a lo thei lo to pa lo chuan ka ko ngai talawa kanau te laka po sang tlatin ka in hria a ka thin lunga ruaka kanu bula tak ngial po ka du zong po ka soingam lawa
tuma kha ka po tak tak thei ta meu lawani kanu le ka pason in hau po ka shefawa kanu chuan ruate hi ifa ngai en tur thu isoya enge mahleka isoi sang zela ifa angpon ilo en lo to pani he idu sakna hi chu ka hailo ifa ang thapin i en thei kher ka be seilo an onaw hi ka fa te ve kan nia ruate isoi tel ve ngai lo hi ka lom lo shim shim ama po a in lak ran tel tel to hi mi pon makan ti dona sin ati fo thina ka pason khan chu tianga ka soi san po ka shelo ati tlata atang tlat zela anin haupa fo thin kum khat zet kan omna thara kan omnu chuan ka pason po chuan zo in le tan ta a kholaya chuan a rui ngai mi alwa a office ban khan ina an room a in thina kan rual pon cho ei ngai lawa tong du chi alo ni bok nen zuwa in phei ka chuan a tong du zuala kanu te kha be char char zela a rui deuh phei ka chuan kanu na chan lok lo te khan a thinarima a ang na sa thei khop mai kanu la kha chhuna achi ha ve thin sia zanlama le kha kanaw te zirtir zo phei ka chuan alo chaw ve to thin sia ka pason khan choi siam tur te khan voi ni voi thuma tira a ei le du lawa a rui kha chuan kanu khan a hnial du lawa angoi reng zela achang phei chuan dar som pahnih hnuwa te khan choi te khan la in siam sak thina ka pason la kha amuthil ma ka chu atong char chara azo na ngai te kha voili voi nga kha kanu kha zot nona kanu nin to pa kha chuan anin hau pha le nge nge thin keini no pang ho po khan kan lo ning thin khop mai kanu le ka pason kha keima wang khan anin haungun zola keipo ka in thlasung tel tela omdan ka thiam lawa in chung ain kholai nuam ka ti zoka ina om kha chu ka ning hlua hlua thena ni kumsom pali ka ni lai phei kha chuan kanu po kha khongai viau mai la ka be thadu lawa ka school bang te khan in thak na ka agruwa ka thian te na ria te kha ka tum fowa kanu khan min zong na sa thei khop mai voi khat phei chu ka thian nu fel deuh ka kom ngai ve ber thin te ina ria ka tuma an chung te kha tuma ka la hra chiang lawa zandar ko vela kanu lo lang thuta kan lo mu fel diam to a kanu chuan min hruai ho atuma ka lo du lo na samaya ka thian nu nu la khan adu lo chung chu hruai ho ngai hleinem kanin chung ani hi hosan ro alo tia kanu chu a thin rim lu tuka min pot chuak luya ina min wasep nge nge voi khat ma ka thap du lawa kanu thin rim chu ngoi rengin ka mel reng ringot heta ka thian nu nu te he zu zuar an lo nia ria ka tum zan po khan anu le pa kha chuata an lo muwa an lo rui hle lo nia an roi ti kha ka lo shelem lawa ruma khan ka thian nu le anaw te ne na kan om char char awangin engma ka lo shelawa kha wang khan kanu kha thin rim zual em ema ka thian nu nu in lo ti dan kha aril ruan na hle bok voi khatma kom to su min ti nge nge ni kela khan kanu ril ru tur don lek lovin ka thian nu chu ka kom reng thowa ka tan kha na fel em ema ka chung te bula om ai kha chuan abula om khanuam ka tia ka hlim jok bokani kanina kha chuan min biak lo chuan tuma ka bengai to lawa mi chuang om ve mai mai anga ka in nga ya kanu ril ru nat dan tur le min ngai to dan tur kha ka ngai to phak ngai lo hunte aliama kanu po chu athina chesot le ya ka pason rui la kha atong ka mana theisi kanu po kha nu thoi mai mai ka lo nei che a ti te kha chinga kanu kharil run da tak kha na tap fo thin ka pason kha ana zong khan acha ngai lawa thilpa ngai taka soipuya tumpo khan ka pason kha na lo soi koi zela anin hnial pha le nge nge a kanu kha angoi le mai thin kanu ngoi ta kha chuan anin hnial rei lo pha thina ma se kanu khan keima ang thowin athin lunga aril ronat na kha ache khol ni berin ka sia ka pason khan ka chung te po imil lawa nangma wangin ka chung te pon min to ngam lo me che swal takilo ni hi hei chen kan in nei to a engma po ilati sak ngai lo ti ang reng ten kanu kha phun khum de orenga kanu in han chang ve deuh se athinarima ba ka atong chak em awang khan kanu khan a hnial hne ngai lo shim shima angoi top zel voi kha chu ka pason u nula senior ama po ka soi to khan pasala nei dona heti lai hian kanaw te pahnih le kanu andam lawa zin thei chi an ni lo awangin ka pason le kanaw chi chu in nei mang torin an kala helo po hi ka tel lovin an zin fo boka ka soi lang tel kher lo ani hi an kal don khan kanu khan thom no le
thil dang a thon chawa poisa po kanu soidanin kan nei chun chu an keng zo vek nge ni heta an zin an ron hon hu phei ka chuan ka pashon khan zo in na sa zuala atong tamin aphun chiar zual hle a keipo min soisel a ching to hle bok keila ka lu lul tel boka kanu ril ru lo ha thin dan tur kha ka soi thiam lo zo ka ni le khazir te kha karil ru alut lo renga athiam pol ni thin kha ka pa stroke zel kanauten min hnial ve deuh chang te khan min husit le min en sang ta hriat na ka neya tuma kha ka mil thei lawa ka ngoi mi a ringot mai ani zan kha chu karin le be sei phak lo kanin chunga chuan a thleng ta tlat maya chu kanu khan zuwa rui ve mau mai ani chu hemi zan hian ka pashone ro zandanga tong tam le mengrei thei deuh si kha amu ma em a chopo ei lawa kanu po ka pashon muthil nuwa thutleng se ya muwa amu hil da ya kanaute nen le kha kan zira anni po an mengrei lo keima in ko har takin rei fe ka mengani atuk zana po chuan kanu chu ron rui le a rui ti ela rui chiang kha chu ni lawa kanaute phei chuan an thekher lo mai thei ani ka pashon po kha rui thowa kan mut nuwa po kanu chu alatira kanu po chu atong du ve boka an ti na sa hle bok cho eite po chu kanu chuan a siama ama po na la bik lo wangin ai ngala ka pashon ro chuan ai le chuang lawa an ti ya eng tin emon in hniala an in hnial thin rim zela kanu la angoi du bik si lo an rol po ring sot khop mai kan unaw po kan tho veka an in haw na sa tamaya ka pashon chuan kanu chuan hnu ka kanu la adwai du bik si lo an in suala an rum ruma kanaw te nen kan tre chel chula kan thel lai bok kan te ber phei chuan a hlau lu tuka kil khata top chungin a lo ding khur chara kan unaw kha kan van mang ang tak o hemi zan hian tuma po mu thei lovin kan tlaiwar thak ani kanu in zu in veta ka wang chuan kan chung kwa chu hrom zuala kanu kha chuan zantin chu in ve shan lawa annu pa chu anin ngei lo tiala no pangchia ang mai in thil hote ya po anin hniala in sual chang po an nei ta fo bok kan than nai te nan ron thel te kha angai ta fo thin ani kanu chu in thin chu kamang ang zualin karil ru ha em a kanin chung po chu nuam ka ti lo zuala kanom sam lo deuh pon ka tuar to pa tuma ka hril ngai lo kamang ang chuan kanu phone in kapi ka phone a thil om zia top chungin kapi chu ka hril veka kapi chu aril ruana in athinarim em a kanu po aron hau shep nge ni voi kha chu kanu chu zandang ai na roya ka pashon ero aroi vak lo ve tlat thung kanu chuan kanin kari soifel veka hun to kaning to lutuk ka ngoi thei to lo har fimin karil runat na po ka soingam lawa tuna chuan ka soi vek to don atia ka pashon po chuan nang nu thoi zu roi mai ka chung te leng dar tu ni kha alo ti ve boka kanu chu thin rim zual tangang mai nu thoi mai min tia min husit fo mo nang po pathloi mai ini ve to ang ka du wanga thloi ka ni lawa ma na tangin min husit na ni mang to a min nei don te khan min husit tur chuan min nei lo mai tur alom engkim thasa in min neya katan in chena har sak nuwa min husit na ni mang le siamo nu thloi ka ni wangin pasal te lakha po in thlashung ru takin ka oma ka fanu ifa ai pom ve ngai mi alo katan chuan ka fa upa berle ka duat em po ka in thlashun puya ka thei to pin na ka thoka nang hian chom po min chom reng hlei nem I hlo ve te chu I chung te kan thon zo veka abak chu izu mana I mangrala ha em in kan chung kotan na ka thoka zan po mu tha thei lovin min siam renga in then mai ka du lai po a itong kam te kha isha chuak ve thinem ka fanu hi fa anga pomi in tiama ifa anga yen lo zia hi ka hai lo du sak ang de wini langa chu po ka tho chwa tang vekin ani du sak ni I en than lu tu ka wangin in chunga po in kil toi zo to a ka fanu hi ka chan ang maya ka in ngai to asin karil ru hi anat lo ring bi kem ni ka fanu ta na iti ve hi chu namdang fa po ompui la iti sak thowang ifa angin voi khatma ila zil ngai lawa fa pathum nei le fa pali nei chu kan in mil thei ngang lo ani hi I chung teleng dar angin min pu mo atira tang khan tunge ke le ka fanu min mil lo ma satu le tun thlenga min soi sel tu hi shevek I hlo zong deuh tho kan thon ba ka thomno le thil dang po voi tam tak ka pe a voi khat po hi lom thu min la hril lo a chete yang berin min chu a
engkim ala thale ma yang ti in that ka chua ram rama nang khan mi sual ber angin min pu amo inu pui fanau te hian I tho chua po kan ei ve ngaiam mi sual tak chung kwa in lo ni hi ati pia pia pa khatiang reng renga kanua an na sat kha kala hrengai lo ka paron chuan kanu chu nang nu thloi mai ti pa in a benga kanu po khan hlona nei to bik lo mani thutia ma po dingam lo ti pa in botolina voma anin sual le a kanu chuan keile ka fanu hi min husit le tur ni ti hriaila ka nei lul lawang che nangma wang hian kan nu fanun hi a chevek ani ti hi hriaim ti in ka paron chu ham buan buana kan unau po chu kan lo tre chel chu la ke chu po na katlan chuaka kan then omte ka va puna then omte nu pa chuan ron tlan lut wata kanu te in sual chu an thela kanu chuan I mu sit em nu thloi mai hian ka chwa san wang to ang che nang po tu na tang chuan pathloi mai lo ni ve to ang che atia a thom hno chu asiam nga la ka hne na om du zong chu in siam ngal ro ati boka kan unau po chu kan in siam ve ngal vek bok ka paron chu po na chuan a chuaka a bai ka tinunga atan chuak daya than omte chuan kanu chu chuak su u in then hi thalawania in fa te po an khongai thla ka lom le ngai dam tu zok omte hi thania an lo ti ve a an lo thu ve renga kanu chuan kanin nei tira tangin ngoi ka chu a ka thei to pin that ka chu a hlo po kan chang ve ngai lova ka fanu ni se an ngai thei lo em a ka thin rim na hi a rei to lutuk ka in sum thei to lo hetiang hrim chuan chung ko hlim kan ni ngai don chuang lova ka fanu hlim lo na hian ka hlim thei bik chuang lova in then wangila kan fa te tan po nuam zo kang zu po in lo tur ka ni ti ka hria ma se ka soidu zong te huai taka ka soi thei nan ka in ani hi ati bora than omte chuan kan dem mi alo che nia in pa hi chu boi thak ve em ani hi ani po kan lo hrilanga in then hlen nan mang lo ula siam thatin ngai na lai in siam that tum ula rim takin la in nei le ro u an tia kan thom hnoken tur te kan siam zawa kanu chuan a thian te chu phone a anni hian taxi an neya chu man sakatuma a befel ta ni taxi po chu lo thleng thuaya kan bung roken tur te chu kan da lut soka kanu chuan then omte chu engemaw cha fel nuwa ongka chu kala then omte hne na cha bia da na shila aizol lampanin kan tlan tanal nalani zingda thumvel bora aizola kapite in chu kan thlenga kapite chuan min lo lai nat khop maya kapi chuan in ron tlan ta sa hetiang hrim chuan le turin kan ti to lawang che in nei lo top turin lo in nei ani hi ani nei atang hian inung changpo adang lam zo to zu te hiali in ve pha le ngala in fa te fasha lawin kan ngoi shama ti ngai na ngang lawani don hi alo ti ve hialani hetia kapite in kan pan zan hi zir top zan ania atu ka kanu chumut po mu lovina kal chuaka kan school kal thin na khan engkim awati fel veka lengai tur lenghal vek boka atu lang kha chu an kol veka wangin akar le thotana school kan kal ngal theinan ati fel ngal vekani school po kar khat don kan kal to ang tia chuan ka paron chu alo kala kanu chu ron ko le a ngai dam te ron dil na sa kanu chuan nang fa pathum nei le ke fa pali nei hi kan in nei thei to lo ti khan pathloi mai lo ni ve to ro voi khatma mi ron ko to su ka nei pe to lo che alo ti shepa kapi te hne na po chuan ngai dam adil na sa a kapu chuan lo ho to lo ri phot mai ro se alo ti ve tlat boka ka paron po chu beidong in a hole ta ni ni thumvel ka paron chu are nuwa anu le pa ne na ron kal le a kanau te chu ron hruaian tuma kanau te hola chu an trapa tuma an bulan om du si lawa kapu chuan hruai lui lo phot mai ra u an do na han om phot se nakina apa bula oman du zok le an om ve le anga no pang du lo chung hruai lui chu thil tha po ni lo alo ti ve tla ta wang chuan tuma hruai lo chuan an hole ta ni kanu naw chuan tuang takin school kan kal ve ta zela kanu pon rim takin na thoka sum don lam chu thiam boka ka paron ne nan in nei lai aya kan har sat po ka hra chuang lo ke po chu ka thla muang to boka kapi le pu le kanu u naute min duat em tu te bula ka om to a ka in kil toi to bik lo tu mit mai ma ka ve na ngai lova ka hlim em a ka zirna lama po ma ka son chak viau bokani kanau te po khan nuaman tia
kan unaw po kanin po le to ema kanin fiama lim le thamuang takin kan om tlanga kanu po khan zu po kha in le chin po ka hrengai to lo hunte liam ve zela ka pason po khan kanu khawoi nga lai chu aron kowa kanu ero chuan engkim ka soi to kariru ka siam fel vek to minon ko du to su karon ho to don chuang lo alo ti ve maka abe dong to aniang aron ko to ngai lo ka pason chan chin chu kanu chuan a hre ve zela kan than om te le ama thian te nen khan anin be ve fawa kanu khan kapi te kha ashil ve zel thin ka pason chuan zo in na satel tela leiba po anga thin viaw ani ome kumhni vel kan om than nu chuan ka pason chuan nupui zu he deuh anei le ta a ka pason chung te khan anupui chuan hau ve dek deka ani la chuan alo an khum let sep thin ani ome ka pason office lam te khan an ina ka te an lo deng lui luya ka pason hlo po kha an pani nan kham ngai lova thlathar vel le an ina badiel an lut lui zel ti te po kanu chu an ron shil ve zel thin voi khat phei chu ka pason nu le pa kha an lo lang hlol maya kanu chu ngai dam an ron dil na sa a an fapa chu nei le ram turin an ron thlema kan unaw fa ra tur than ti lo thu te an ron soina sa khop maya kanu chuan in fapa chuan nupui thatak fachom po nei lo nei to alom keini fachom nei nu thloi mai nei phak chi ani to hleinem engtin nge nupui nei lai renga min ron ko thei jok ka nei du to bi khian in ring reng emoni le min ron ko to lo ula kan nu fa hian thamuang takin min om tir to ro ke chu in hmusit em nu thloi fachom nei mai chau ka ni hi alo tia ka pason nu chuan anu pui te chu mo angpon kan en lo in nu fa in lo hole du phot chuan in pa chuan alo pom jok em ang cheu ani te chu achuak nal mei don alom ani yang zu he si poisa he si te chu kan du reng hleinem ati tan ta na kanu chuan in mak ve hle mai in fapa ne na kanin nei laya kalakain om dan kha in la sia em min bangai nep em ve in fapa hian nupui po nei lo ma se nei le hi katum to lo shim in mo ni khachak na pakhat ma po ka nei to hek lo za te hi zak ve de ro in fapa kha du na pakhat ma ka nei to lo minon ko to reng su atia achu asan da ya anni po chu an ho ve le ta ni hunte aliam ve zela ka pason le achung te po chu an re ta wanga keini pon kan nun phung ta chutluang takin kan zo ve zela ba ka zo ve mek chuan kan te ber po alian ve to viaw ani kanu po chuan kanaw pon nupui nei du anga anupui tan kan hnok palang atia kapi te hne na in dana dila kapi te po chuan chu tha zo kang tuma ngai to min om to lo boka an lo ti ve a kanu ho chuan kan in dang ve ta ni kanu hawa kum khat don kan in dan nu chuan ka pason chu zu he lu tuk wangin a borala a pension lak tur enga mo chu kanaw pui kha na la ve nuala pasala nei ma chu thlatin enga mo za ta la ve don nge ni pui poisa lak le kanu in lo khol sa mang chuan kan in bul loka kanu chuan dor siam ta a keipon van nei thak takin sarkar na ka mu ve ta hlau bok kan unawa ko mo bol chi kan om ri lova kanu po ahlim thin khop mai kanu chuan kan unaw chu min fui sau sawa poisa ren thiam boka kanin tur sak ve ngei tumin tran kan la a kanu pon na e zon na zawa mel sia tanga boka miram te komisona ashal sak ve nual bok pathian zara in le lo po kan din ve thuai kan be se ani ole tuna tan chuan alo top le ta a ngai thato po in lo om mai theya in lo ngai thak to nu ka ron da chan po tam tak chuan sia to kha min lo thiam le sham ula in ngai thak to nu hi ron da tur pahni khat ba ka nei to in ka shelawa ka ron da vak to lawanga athar ngai nom tak ron da zel ka tum don nia o min lo ngai thak saka wangin kalom em a tuna tan chuan in zawa in hun man nuam le vek phot mai ule